Profesor Awang Sarian yang mau memelayukan Indonesia, sebetulnya menggambarkan kacaunya konsep Melayu di Malaysia. Pak D. Awang yang jelas orang Jawa disebut Melayu. Semua pribumi dan pendatang dari Nusantara dianggap Melayu, asalkan beragama Islam. Jadi Jawa disebut Melayu, Bugis disebut Melayu. Semua menjadi Melayu di Malaysia. Identitas etnis yang sebenarnya pun terhapus. Orang bukan Melayu, dianggap Melayu. Mereka sebenarnya Melayu palsu. Jadi, ketika kita menyebut kata Melayu, sebetulnya ada 3 pengertian pada kepala orang. Inilah yang sering menimbulkan salah paham, terutama antara orang Malaysia dan Indonesia. Dalam pengertian pertama, Melayu menunjuk pada suku dan etnis Melayu. Pengertian ini sesuai dengan definisi Badan Pendidikan dan Kebudayaan, Perserikatan Bangsa-Bangsa atau UNESCO. Indonesia jelas menganut pengertian ini. Melayu adalah suku bangsa. Suku Melayu itu tinggal di pesisir Sumatera, Kalimantan, dan semenanjung ujung Medini. Nah, pengertian kedua adalah definisi Melayu seperti yang berlaku di Malaysia tadi. Melayu adalah pribumi, beragama Islam, dan beradat Melayu, termasuk berbahasa Melayu. Adapun pengertian ketiga adalah Melayu sebagai sebuah ras di Asia Tenggara. Jadi Melayu dianggap sebagai mahawangsa, bangsa besar yang terdiri banyak suku di Nusantara. Pengertian yang kedua dan ketiga itulah yang membingungkan. Dalam pengertian kedua, yakni definisi Melayu di Malaysia, ini banyak mengandung masalah. Kita ambil contoh saja, bagaimana orang Jawa seperti Awang Sarian bisa disamakan dengan etnis Melayu yang sebenarnya. Agama Islam mungkin bisa menyatukan, tapi bagaimana Melayu palsu bisa menghayati adat istiadat Melayu asli? Begitu juga dalam soal bahasa. Realitasnya, bahasa Melayu mempunyai banyak dialek. Hal ini juga menyulitkan ketika bahasa Melayu hendak dibakukan. Jangan heran jika sampai sekarang, Malaysia gagal membakukan bahasa Melayu. Mengenai hal ini, mari kita simak video berikut. Sebutan baru tidak ada kaitan dengan soal kita nak tunduk pada Indonesia. Sampai saya pernah mengatakan kalau sebutan baru menyebabkan kita jadi orang Indonesia. Juga berlaku pada soal sebutan baku. Tahun 2000 kabinet memutuskan dimansuhkan penggunaan sebutan baku. Walhal TB3 sudah memberikan suri teladan. Contoh penggunaan sebutan baku yang sangat baik, yang tidak pun ke-Indonesiaan seperti sangkaan dan dakwaan setengah-setengah pihak. Jadi ini semua isu yang timbul oleh sebab kurang mantapnya pendirian sikap pemerintah. Soal bahasa Melayu hanyalah satu kasus. Yang jelas, penyatuan Melayu asli dan Melayu palsu pun banyak masalah di Malaysia. Mungkin kalau disebut saja kaum Nusantara sebagai pengganti Melayu, tidak akan membingungkan. Hal ini juga tidak menimbulkan salah paham dengan orang Indonesia. Sementara, kamu Melayu di Malaysia itu juga masih gagal membentuk satu bangsa dan satu bahasa Malaysia. Dalam situasi seperti itu, keturunan pendatang dari Nusantara itu menciptakan ilusi. Mungkin biar tidak stres. Mereka akhirnya membuat ilusi alam Melayu, ilusi mahawangsa Melayu. Jadi, setelah gagal membentuk identitas di Malaysia, mereka merindukan Nusantara. Mereka ingin menjadi bangsa yang besar. Mereka lupa bahwa bangsa besar itu telah menamakan diri sebagai bangsa Indonesia. Mahawangsa Melayu yang mereka ilusikan, realitasnya telah menjadi bangsa Indonesia. Orang seperti Pak D. Awang mungkin juga merindukan untuk menjadi orang Jawa. Bahkan, diaspora orang Jawa pun akhirnya dianggap sebagai diaspora Melayu, diaspora Malaysia. Mereka lupa bahwa Indonesia dan Malaysia adalah negara yang berbeda.
sejarah perjuangannya juga berbeda. Orang-orang di ujung Medini lupa, orang Indonesia mendapatkan semua itu karena perjuangan. Video berikut ini menggambarkan kegalauan orang seperti Awang Sarian. Itu asas. Bukan kita memperjuangkan bahasa Melayu kerana kita Melayu. Saya bukan orang Melayu, saya orang Jawa. Kalau nak bercakap tentang itu. Tetapi kita memperjuangkan bahasa Melayu kerana itulah bahasa yang ditakdirkan Allah sebagai bahasa pembinaan tamadun di alam Melayu. Tamadun Melayu yang saya sebut sebagai tamadun mahawangsa, tamadun bangsa besar. Bukan Melayu dengan pengertian yang sempit, yang parokial, merujuk pada etnik ataupun ciri-ciri antropologi. Tapi Melayu yang merentas pelbagai ratusan, sekarang ada 700 etnik yang dikenal pasti di seluruh alam Melayu. Maka muncul istilah seperti bangsa Jawi yang merujuk pada bangsa yang tulisan utamanya ialah tulisan Jawi yang disesuaikan daripada aksara ataupun skrip Arab. Jawi ini pun timbul pada Al-Jawah, iaitu rujukan pada bangsa yang datang di alam Melayu, dikenal oleh orang di Timur Tengah, oleh Arab sebagai seolah orang Jawa semuanya, maka disebut Al-Jawah. Kita ada yang diaspora itu tadi. Kewujudan Melayu di Afrika Selatan, di Sri Lanka, di Kampuchea, di Laos, di Vietnam, dan sekarang sudah merata di Surinam juga. Wah, pintar si Anggi nyanyi ya. Terima kasih ya kawan-kawan sudah menonton video kami. Tetap sehat dan semangat. Sampai jumpa lagi.